Rods, mo ku sta? N ta spera ma bu sta dretu, ami sta dretu grasas a Deus, o midjor ainda. Rods, xa partilha ku bo un kuza quickly. Nunka N odja-u na un sena na redi susial ki bo bu sta mariadu. Kel-li ka ten nada a ver ku lenbi o nada. N podia sinplis fla, oh, tal kuza bu sta mariadu. Nunka. Talvês, talvês é pamodi talvês N ka odja txeu o sufisienti odja kel ki bu sta mariadu, ma kel ki N odja, N ka ta oia ma bu sta mariadu. I bu ta sta sertu. Ma xa N da un quickly, un, un, un vizon quickly. Verdadi é úniku kaminhu, mas a Kristu na tera li é ka kaminhu. Xa N splika-u el midjor. Gosi li, ami N ta odja-u ku ta faze bus vídius. Bu ta ben ku un serteza, pamodi bu ten razon. I algen ku razon ta ben ku serteza. Ma ningen ka sta preokupadu ku razon, brother. Ningen ka sta preokupadu si bo bu sta sertu, si fulanu di tal ki sta mariadu, si é bo ki ten razon. Ningen ka sta preokupadu ku prova, ningen ka sta preokupadu ku nada. Tudu algen sta ku preokupadu ku pintxa kel otu pa kai di rotxa. I xa N da-u un vizon más fudidu inda. Kuandu ki bu sta rabentaba milhon Kre na simana. Algun algen sta buskaba bo? Kria prublema ku bo? Nau. Nton odja kel sena la di kel manera la. Oras ki pesoas ka kre prublema ku bo o ki bu sta rabenta kel prublema ku bo, ora ki es odja ma izemplu sena ka sta ta bati mo es mo es supostu bati, e pesoas ki nunka staba la ku bo. Tipu bu sta fala di un bu sta fala di un pur izemplu un algen ki bu avizal ko kamba li kel beku li e ka pa bo, ami ami N sta vasinadu en relason a kel beku li, dja N konxe kel beku li undi ki ta da, dja N konxe entrada i saida di kel beku i kel algen sta kamba na kel beku. E pamodi? Ael, na se kabésa, el ta fla si, Djo satura kel béku la tantu ki, ka kel fórma, nha sabe undi ki Ródis ta ba finda na kel béku la. Xa-m leba Ródis a final di kel béku la. N ta ben. Ami, pur izénplu, ami N ka ta odja puzisionamentu di kes rapás ki bu sta fala di el la. Ami kes rapás ki bu fala di el la nen ka konxe. N konxe kel brada ki ta faze intrivista i dja N odja ses intrivistas, é interesanti i tal. Ma ami kel otu la nunka N ka odja na nha vida interu. Bu sta ta ntende? Abo sta briga ku pesoas ki é kontráriu. Bu sta briga ku pesoas mariadu, Ródis. Axu ma bu sta briga ku pesoas ki ka merese bu géra. Bu sta ntende? Kes pesoas la, bu ta kala-s boka ku susésu. Rods, ten, ten bes ki nu ten ki kala boka, ki nu ten ki ka fla munti senas i nu ten ki trabadja na silensiu. Abo é prova di kela, i axu ma bu sabe dretu di kela. I é ka kuzas, ami N ka sen fla-u kuzas ki bo bu ka sabe, é kuzas ki bo bu sabe. Ma ami N sta li ta lenbra-u di kuzas ki bo bu sabe. Bu sta ta ntende? Abo bu sta briga ku algen ki, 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 poxa, N odja, N odja, N odja bu video, N fla, iau, bo sta briga gera kontráriu, bo sta briga, bu sta briga bo so. Undi so bo bu sta odjadu. Abo bu sta satura bu kabesa na kel paranoia la. Bo bu sta ben, bu sta puzisiona, bu sta manda tudu algen boka. Primeru kumesa ku broda la, dipos ben kel otu mos ki nen nu ka sabe di undi. E broda, mi N konxeu pamodi bu senas, bu ten un musika ki N konxeu. Ma, tipu, ami si ten algen ki N ten ki odja algun kuza kontise, é bo. Si N odja kel otu broda la, é pamodi bo. Nton bu ten ki preokupa mas ku bo di ki ku algen sa ta fala di bo ô kre faze ku bo. Es ta tenta bakota-u bu xou, kanpion, dexa na mô di Deus. Kontinua ta faze pa es tenta bakota un bes bai. Mas, ser mas intilijenti. Juga-s mas intilijenti. Nha boi, lenbra un kuza ki bu fla na bu vidu, maskra ta kai. Ma nha broda, maskra ki ta kai. Tenta ser kel algen ki ka sa das maskra na txon. Pamodi na fin, na fin du dia bo ki ta parse mariadu. Bu sa ta ntende? É sobri bo i bo. É ka sobri es. Bu sa ta ntende? É sobri bo i bo. Broda, ten algen ki é pa ignora. Abo bu bife ka ku rapaz la. Bu sa ta ntende? Abo bu bife debe ser ku bus bel ki bu ta paga. Bus bife debe ser ku bu senas pesoal. Non ku rapazis ki tene otu foku. Rapazis ses foku é bo, abo bu foku ka debe ser es. Bu sa ntende?